Retired DSP. একটু দাঁড়ান, কয়েকটা কথা বল। Dealer babu, hwnkhe do kiya sakragani mo o lamani condition o twi nwng bo jaga nini wngko, ration. Ani ration omoni pore. Tini thangya kunu bazar o. Bazar bisingo da. Bazar o. Hwnkhe mo bahai khe nwng korok tu mairung rok twi de man o lama twi? Mairung o masa khe da first load ek gari tukha, ek gari bo kom khai tumani. Hwnkhe kom khai tuthani o jaga kuwai o, a jaga gari kwchai thaka. Gari kaisa maliya. Gari kaimaya hwnkhe a jaga unload khaikha, unload khai khoroksa nogo mairung toniwi a jaga no ang ration bebosta ma khaikha. Hwnkhe aboni pore ta khe gari phaiya soiya mal twi. Hwnkhe ang tak public no mairum chari maya wng tongkha. Public bo chabri o, buko mairum tang phaiya phaiya. Bwswk sal ang lama se hamya hwnkhe gari phaina soiya hwnkhe bwdwi tongna ba. Sal bwswk wngkha? Sal bwswk bolte naidi ta tabuk iko, tabuk 20 tarik, 19 tarik. Hwnkhe mas no pai tongkha. Mo mairung rimaya kheno? Mairung rimaya kho. Hwnkhe ang kubun jaga iko latha kolokno tei side o khe lama ang tei kaham khe ang rinani bebosta khaikha. Mo lama no twiwi norok complain rok rikha PWD ba mo Pradhan Mantri Yojana road de mo, Sadak Yojana road de? Mo khe PWD. Norok complain rok rikha jajano? Complain kwbangma rikha. Complain rikha, hwnkhe resolution ni madhyome bo panchayat ni through de onek thaka. O khibi rikha na? O khibi rikha, age bo rikha, onek bosor wngkha rimani, rimang, rimang, rimang ses. Borok kunu reply riya bro? Kunu reply riya. Khlai norok? Khlai norok kunu reply riya. Hwnkhe iko swkango sir, thangwi rung sungmani, o kam ongkhorjak no hinwi sabo. Ongkhorjak hwnkhe borok tang khaiya ba. Chwng tabuk ekjon pregnant obostha o jodi patient twlangna thaka hwnkhe, o jaga delivery wng thangano. Right. Khowai hospital issue bai glak. Hwnkhe a delivery patient, delivery patient bo to mormantik mrityu bini atwi thang mano. Uthi kiri bwle lama samya. Omo hai obostha o chwng thang tongo, choli tongo. Chini bagwi lamani kunu subebostha. Yang naidi, omo to main road. Khowai ni main road. Hwnkhe chini oro latha kologo bibhinno side lama tongo. Moni bade tep natha pura lama. Kaisa side phano chini kwrwi, kaham kwrwi. Chwng bo dei cholinai. Chini oro kunu development chwng khainani moto sus kwrwi. State government hoite ba wngkorokni hoite kunu phainai phe oro? State government hoite kunu phainai phe. Neta hinjaknai rok ba twiphang rok ta? Neta rok khai to phai nai phai nai phai, abo khai to ang thani kunu information kwrwi. Acha. Hwnkhe ang khai to saka, neta rok no jano bai kha. Hwnkhe borok tam khai ang iko Lathabari to Basaibari to Champahour via Lathabari. Hwnkhe Khowai to Lathabari abo hai rok resolution rijak hinwi sa. No, nini bumung sabar khe? Ang bumung khe Minal Kanti Debbarma. Hambai. Kaka, norokni lama de mo? Mo lama? Do tam sanai nwng mo hamya lama rokno twi tam sana muchung nwng lukurokno? Sanani kwlaio. Ba haste haphangno? Sanai chai thangmani control ni mairum se, chwng mothaya gari lai maya, lama hamya, tamo khainani chwng joto thani no abo ongo office adalolo chwng rikha, abo bahai khe chanani chwngmo bail kha ridi hinmani tao phone to kunu phaiya kho, hwnkhe chwng tamo khe choli man, in chini mungtwi obosthai chwng tamo khe choli, tamo khe chai thana bachi thanani, abo chwng abono naio. Besi koriya. Chini amchai bwthwi khe, onno amchai bo wngkhna, wng tongo, tong phano chini oro khai, otirikto tao se control mairung kubun jaga toniwi. Se je oro te dui mal topha thangwi mairung teisa rwkabwi, teisa nogo twlang khai, onek somosya o kwlai kha, mane birokto o. Tamo khe chwng choli thanani, abono ang kisa sajago. Joto rokno ang sajago, joto rokno sajago, takhuk bai bandhu rokno joto rokno ang sajago. Tamo khe chanani, bwtwi khe hamnani, bwtwi khe choli thanani chwng, chini omo obosthai khai. Ebe bui khai town mondol khai, wakha kaham kaham naithok chabaya nungbaya lama kaham tong kaham cha kaham twi kaham nok kaham huk kaham chini khai aswk jorbonya mairung tlang chana sidano osombob. Chini aswk bibranto aswk chummo se manoya otho pothong kwlai tongya aswk tabuk. Tam khainani abo joto thanini hambai ang abono sai tongo. Bumung khe sagra gari? Ani bumung khai Premanand Debbarma. Latha kolok. Hambai. Para Latha kolok. Hambai, hambai. Jotono hambai. Hambai.